Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. PT Bimo Taksono Gono nang sudah beraktivitas menambang biji besi beberapa tahun di Desa Pamalongan, kawasan Pelaihari, Tanah Laut, dihentikan petugas dikarenakan siapa pun nang ingin memasuki lokasi tersebut maka diwajibkan melapor atau meminta izin ke pihak PD Baratala. PT Bimo Taksono Gono atau BTG nang sudah beraktivitas menambang biji besi beberapa tahun di Desa Pamalongan, kawasan Pelaihari, Tanah Laut, dihentikan petugas dikarenakan siapa pun yang ingin memasuki lokasi maka diwajibkan melapor wan meminta izin ke pihak PD Baratala. Lokasi tersebut pun dengan terpaksa ditinggalkan. Padahal dari awal pergantian lahan wan membayar PBB dilakukan oleh PT Bimo Taksono Gono. Namun mereka kada lagi diperbolehkan melakukan aktivitas di kawasan lahan pertambangan biji besi tersebut. Demikian dipadahkan Direktur PT Bimo Taksono Gono, Bambang Trigunadi, lawan Prima TV jelang tengah hari Selasa, 12 Juli 2022. Menurut Bambang Trigunadi, dirinya miliki surat pernyataan yang ditandatangani di atas materai oleh Badan Pemusyawaratan Desa wan Kepala Desa serta warga Desa Pemalongan yang telah menerima pembayaran ganti rugi pada lahan seluas 52 hektar pada tahun 2004. Bahkan telah membuat jalan nang dulunya setapak menjadi jalan tambang sepanjang 5 pal, sehingga warga nang pekerjaannya bercocok tanam di sekitar areal tambang nang awalnya bulik ke rumah seminggu sekali, wahini bisa bulik ke rumah saban hari. Bambang Trigunadi menyatakan, bila PT Bimo Taksono Gono pun telah melakukan pengupasan wan penggalian lahan tambang, sehingga biji besi nang sebelumnya kada terlihat, wahini sudah bisa langsung terlihat. Warga Desa Pemalongan pun, ujar Bambang Trigunadi, telah diberdayakan untuk bekerja di lahan tambang. Selain itu, PT Bimo Taksono Gono saban bulan memberikan tambahan honor untuk transportasi guru di sekolah dasar, jua menyumbang TK Al-Quran serta masjid wan musola nang ada di Desa Pemalongan, termasuk memberikan hibah tanah seluas 3.245,7 meter persegi kepada Desa Pemalongan untuk kepentingan desa. Bambang Trigunadi menyatakan, bila kehadiran PT Bimo Taksono Gono ini telah membantu meningkatkan perekonomian daerah Kabupaten Tanah Laut, khususnya Desa Pemalongan. Bambang Trigunadi menegaskan, bila PT Bimo Taksono Gono sudah menginvestasikan modal sebanyak 50 miliar rupiah terkait iup biji besi tersebut. Selama ini kan investasi saya ada, saya hitung-hitung ada 50 miliar. Karena saya mesti bangun tempat pengolahan dan sebagainya, itu habisnya banyak, Pak. Belum, apa namanya, perbaikan jalan segala macam. Belum kembali semuanya, Pak, karena fluktuasi harga biji besi kan turun naik, turun naik. Makanya kalau ini kan saya, kalau diberhenti gini kan saya rugi besar, investasi saya nggak pulang lagi, nggak kembali. Kalau di total berapa sudah, Pak, kerugian yang pian tanggung sudah nih, yang pian? Ya, paling baru pulang separuh ya mungkin ya. Dari investasi 50 miliar tadi, Ya. Pak? Tinggal sekarang PD Baratala mau ngasih anu kan, sehingga investasi saya bisa kembali lagi. Apa selama ini sudah ada mediasi dengan pemerintah daerah, Pak? Belum? Sudah, Mas. Sudah? Sudah. Kadang-kadang berunding sama asisten dua, sama bagian hukumnya. Cuma kan masih, apa ya, belum ketemu solusinya gitu loh. Bambang Trigunadi menambahkan, bila permasalahan ini sudah dilaporkan ke Bareskrim Mabes Polri Jakarta, wan kasusnya sudah berproses serta masih menunggu hasil penyelidikan.